All right. Hello, nan dam cio hna ma? Nan thawh hna a ṭha ma? Chikkhat te, chikkhat te. Ka jelo ka van share hmasa ta lai ma ding. Me and my guitar, dawtnak hla kan sa. Bia ni ah dawtnak a tlin lo a min na la si fala. I know you've been through a lot of pain, I see it in your eyes. I pray to God she heaven sent my angel in disguise. Scarred from love, trying to find your peace. Need some reassurance, baby, you're all I need. All I feel, lam hruaitu, you're all I see. Tuzan cu thla patang ah dawtmi lam usi. Ka thinlung a tham ah na thei, ka thinlung a dihlak tein kan pek. Dawtmi na thinlung a cheu cu ka ngei cang natin na thinlung dihlak tein ka her. Dawtmi na ceunak in rak ka cheu. Khua tuan tam tuk cawlcanghnak ka thiam lo. Dawtmi na ruahnak rak ka cheu. Na ruahnak rak ka cheu. Me and my guitar, dawtnak hla kan sa. Bia ni ah dawtnak a tling lo a min na la si fala. I know you've been through a lot of pain, I see it in your eyes. I pray to God she heaven sent my angel in disguise. Lio cu na muimi vawlei cungah ka tlau. Dawtmi nang kan ton hnu in ka zan mangin ka lau. I get in my feelings, baby, when you're not around. My heart on D&D, but no it's working on. Tu ka thlenmi A minor ah kei cu ka um. Melody na si cun harmony kei ka si. Me and my guitar, dawtnak hla kan sa. Bia ni ah dawtnak a tlin lo a min na la si fala. I know you've been through a lot of pain, I see it in your eyes. I pray to God she heaven sent my angel in disguise. Okay. Nan tho ṭha dih cio hna lai tiah zumhnak ka nei. Lian le hla ka van ngah i ka yin hna van khung taktak si. Kha a si ahcun CCN in lunglawm thanuam tein kan in don ṭhan hna. Tuni cu hi nan hmuh bantuk in kan zoh bak khan nan van theih colh ko lai tiah zumhnak ka nei. Laimi nih tulio kan i uar taktakmi a mui le sam lei zong an siseh, aw lei khin cun keimah chim hmanh ka hau ti lomi si i biahalnak kan rak ngeih lai caah kan biahalnak live te hi nan mit sual nak hnga lo rak kan join cio ve u. Thazaang rak kan pe u law share siseh, like siseh, comment zong in rak kan telpi cio u timi te kha hika ah hin sawmnak hmaisa bik ah van chim tak ka duh. Lian Lian, hi bantuk in CCN he biaruahnak caan ṭha na caan tam taktak nang cu mino ni si i hi lio caan zong ah na kan tanh caah kan i lawm tuk. Biaruahnak le biahalnak lei ah khan ka van kal colh ko lai i kan van kal colh hna lai i nuam tein le ve lo duhsah tein bia kan i ruah hna lai. A hmaisa bik ah ti nangmah na kong an thei an thei dih lomi hna an um pingpang sual ah khan nangmah na min na chuahkehnak na nu le na pa maw unau pazat chuak dah nan si hei ti bantuk cucun atu lio na umnak sianginn na kainak le hei ti bantuk na chim khawh tawk tete kha nangmah thazaang an petu na fans pawl mipi a kan zohtu caah na van kan chimh khawh a si cun kan i lawm tuk ko hnga. Um, a hramthawknak bik ah mati bantukin CCN nih keimah zong ah mah bantuk interview caan ṭha an ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. E, keimah ka min cu Ngun Lian Thang ka si. Mi tampi nih cun Lian Lian tiin an ka theih. E, ka khua cu Tiphul a si. Ka, ka chuahnak cu Thantlang Thantlang ah ka chuak. Ka pa hi Chan Thawng a si, ka nu hi Ngun Zi. Innchungkhar panga kan si i nau le pahnih ka ngei hna. Birthday le Pakhung Cungcin. Tu lio he West Chicago ah ka um. West Chicago cu Wheaton area ka um lio si i kan state cu Illinois si. Siang ka kainak he Northern Illinois University ah siang ka kai lio si. Finance lei. Ka lawm. A ṭha tuk hringhran. Atu na hlasakmi le na hla tete kan von ngaih tikah khin mi thinlung a tawng tuk. Mino te na si rih i atu hi kum zeizat dah na si timi te kha van hal ta ko ning law phundang ruah lo tein khan. A ruang cu na hlasakmi pawl he na talent pakhat a si tikah hin kum zeizat na si ah dah hlasak hi na rak i thawk cang i atu hi tah kum zeizat dah na si lio a si timi te kha van ka let ta ding in hika hin kan van sawm ṭhan. Kei hi 2020 ah khan hlasak aa thawk i mah lio ah khan kum 18 ka rak si. Atu hi kum 21 ka tling ve cang. Wow. Kum 21 ahcun talent bak mi na si ko hi kan i lawm tuk. Thazaang kan in pek. A si ahcun van hal nolh ka duh rihmi te pakhat te a um i hla na sakmi hi tah na nu le na pa, na u le na nau nih tah zeitluk in dah thazaang an in pek, thazaang hna an in pe ma? Cucun zei kum zeizat tiang dam tein hei um law kum zeizat tiang khi dah hla chuah hi nai timh peng timi te kha chim awk a ṭhat si ah khan cun van ka let ta la. Cucun mah dih khan Hlahlawn nih hika ah hin nangmah zoh ruah le nangmah thazaang pek bak ah hin a rak lut ve mi si i caan tampi lak ah amah nih khan question hal ding tete a neihmi um si khan cun caan a van lak tak ve te la. Thank you si. Tungai tungai na ka hal mi kha na Ah, na nu le na pa nih hin ta hla na saknak lamthluan ah hin zeitluk in dah thazaang an in pek? Thazaang ta an in pe ma? Na u le na nau tal zong an maw? Cucun zeitluk tiang khi dah thlachuah le cawlcangh hin ah naa timh rih? Na hmailei kong zong kha na chim khawh si khan cun. Sorry si. Kei hi ka nu le ka pa nih hin ka rak thawk ka te ah khan cun ka huam ruang ah ka rak thawkmi si. Ka rak thawk ka te cun a huam ahcun tuah ve ko seh ti khin thazaang an rak ka pek peng. Ka nu le ka pa khin thil ka tuah duhmi cun thazaang an ka pek peng ko i ka van tuah tak hnu i a van serious deuh hnu mi nih an van Pathian nih a kan cawisan i mi nih an van kan theih deuh hnu khin anmah zong nih khin biatak deuh te khin thazaang an ka pek deuh ve maw, mi hmai ah khi zohchia lo in ka umnak ding ah an ka kilven. Cun ka nau le te zong concert ka kal caan zong ah an rak ka zulh ve ko, thazaang tampi len tampi ka hmu ko. E hla kong ah hin cun keimah kaa timh ning ah hin cun khi vawlei cung i hla te pawl hna ka ṭial khawh ti cun saupi ṭial kaa tim. Zeitik ka dih le ti khi cu ka chim kho lo. Okay. Hlawn nangmah nih biahal ding tete hna na ngeihmi um si ah khan cun caan van la ta ve ding in hika hin kan van sawm. A um lo, you can do it. Nang le tuah ko. A um. Okay, a ṭha tuk ṭhiamṭhiam ko. Rak kan ngai ve ko kan biaruahnak tete zong kha. A si cun Kawlram na rak tlun lio ah okay, na pu nih hla sa law tangka kan ṭhenh lai tiah an ti lio ah na feeling te kha na van ka chim kho lo ma? Khi na nu i a pa ka ti le cu kha nih khan hla ka sak piak la tangka kan ṭhenh lai tiah an rak ti lio te kha mah i na feeling te na khan sa chiat te kha van kan hrawmh kho ta law. Aw, ka pu zong khi hla ka sakmi khi thazaang tampi a ka pek i anih khi cu khi thazaang a ka peknak ah khin hla rak ka sak piak law tangka kan pek le atu khi zeitin le keimah bawmhnak ning khin a ka tuah pengmi si. Ka pu le te nih thazaang an ka pek i ka pu le te hna nih maw kan nih kan kum kum rua kan music te pawl man theih lo buin thazaang an ka pek i kei cu thazaang an ka peknak cungah kaa lawm tuk ti ka chim ka duh. Okay. Cucun atu hi van hal chap ka duhmi pakhat te cu pastor. Reverend Chan Thawng fapa pakhat na si tikah hi na sinak nih hin ta pastor fa na sinak nih hin ta hla na saknak lamthluan ah dawnkhantu hna an um tawn ma? Dawnkhantu maw an tam deuh tiah na ruah silole thazaang a ka petu dah an tam deuh tiah nangmah nih na hmuh? Mah kong ah hin cun pastor fa ka simi nih hin rap lei ka kal tikah khi tampi khi a ka bawmhnak zong um i tlawmpal khi zeitin ti le dawtu an um bantuk khin dawlotu zong an um i a ka donkhan ti cun ka hmu lo. Nate khin zeitin ti le biakinn ka kal biakinn in ka ṭhan tikah pastor pa ka si biakinn ka ṭhan tikah music lei zong in khin choir lei zong khin kan i peh tikah cun hawi le kom he pehtlaih dan ti pawl khi pastor pa ka simi nih khin tampi a ka bawmh ti khin ka hmuh. I mah kong ah khin cun rap hla ka sakmi hi cu pastor pa ka simi nih khin cun a ka donkhan lo tiin ka zumh. Kan i lawm. Tu tiang kan zohmi ah khan tu Lian Lian hi a thei lo deuhmi zong an um sual ah a pa kong van chim caah khan a pa kong he pehtlai in le anmah chungkhar tlawmpal te van chim ta ka duh ko. Tam deuh nih kan i theih fian deuh nakhnga. Anih Lian Lian hi a pa hi Reverend Chan Thawng Lian si i a nu hi Ngun Zi si. Laitlang le cun Ngun Zi cu thei lomi kan um lai lo. Cun Reverend Chan Thawng Lian zong hi a thei lomi kan um lai lo. Kan theih dih ko lai nain kan theih chin khawh nakhnga ding ah cun a pa hi Laimi ngakchia in upa tiang tar tiang a theimi kan theih dih cio. A ruang cu Lian Do Dal ti khan cun theih lomi kan nei lai lo. Ahcun Lian Do Dal le fapa Lian Lian a si ti kha hika hin von nolh ta ka duh i a nu cu Halkha i Pidawta sang ummi te-inn nganpi a ngeimi hna Ngunzi nu le pa ti ahcun Halkha nih a chuak kehmi nih cun a thei lomi kan um lai lo ti kha hika hmun te van chap ka duh ko. Lian Lian hi cu atu bantukin na van ka cuai hin ka lawm kan i lawm khun. Cun na pa hi theihmi tampi an si bantukin nang zong tlawmpal te capo cu na thiam men lai dah ka ti. Hnu zong ah capo pakhat tal cu na kan chimh piak ve hau lai. Siseh mah kha a tlawmpal te ka van in tanh ta bia si. Christina na cungah caan kan pek ṭhan ka lawm. Elo, ka van chim khawh lomi te na van ka temh piak e ka lawm tuk ve. Sicun kan biahalnak lei khin ka van kal ṭhan ko lai i ti Lian Lian lungsau te an van kan hak ko. We Are the World tunai nin van i chuahmi hla Chinlung chuak artist an naa tel ve ning kong te kha van hal tak kan duh. Pumpak in na feeling atu tiang ah hin mah Chinlung chuak artist chung khi rap hla na van sa ve cu mu. Mah tikah khan atu tiang mah na sakmi rap hla na sakmi te le naa telmi te i a theipa a theipar te kha nihin ni tiang ah na zunmi cucun comment tete positive lei a si ama negative lei hna a um sual a si ama tete kha an zohtu le thazaang an petu mipi sinah hrawm awk a ṭhat a si ah khan cun mah te kha na hmurka te an van theih kan duh ko. Ka lawm. Atu Chinlung Chuak artist nih an tuahmi We Are The World hi Chin-Tube nih khan an rak tuah lai ah khan an rak ka chawnh ve i kan ram caah kan ram caah matin project kan i tim i na kan bawm kho ve hnga maw ti keimah zong nih idea ṭha taktak tein ka rak ruah i ṭha tein ka rak cohlan ve hna i ka ruah leng bak khin rian a ṭuan i mi lungput chungah khin mah kan tuahmi kha a nung i ka hmuh tik khin reaction zong tampi an tuah i khi zeitin le hla music nih khin zeitluk in dah kan ram caah khin a ṭhahnem timi zong kha ka hmuh khawh i atu tiang khi like ka lawm ko cun hmailei zongah mam tuk kan tuah ṭhan ahcun khi keimah zong khi ka huam peng ko i tuah zong ka duh peng ko ti kha chim ka duh. Okay. Lawm a um tuk. Hika ah hin a kan zohtu nungak nan si ah, tlangval nan si ah, Lianlian i a hawikom nan si ah khan tha zong rak kan pe u ve lo. Nan duhmi tete zong kha biahal khawh si. Comment zong khan rak ṭial u. Caan karlak tete ah caan hna nih a kan daih si ah khan cun kan zohchun piak hna lai i hika ah hin van hal khawh keimah zong nih kan zuam piak te hna lai timi te kha van tanh ta ka duh. A si ahcun hla ah hin zei bantuk hla dah na uar bikmi a si i zei bantuk music phun khi dah na duh bikmi a si? Cucun van peh rih ko ning law rap hla in na min a than khunnak ti hi a ruang pakhat te cu um ko la zei ruang theng te ah dah rap hla theng hin na min a than timi te kha na secret na kan chimh khawh si kan cun na kan chimh te la chimh awk hna a ṭhat lo si khan cun a va poi lem lo i cun nangmah pumpak hin tah rap hla hi maw na uar ko timi te kha ka biahalnak te cu van si seh law. Music lakah hin kei cu rap hip hop hi ka uar cem ko. Keimah zong ka ṭha ka ngakchiat te khin rap in kan ṭhang i Tupology, 2C te pawl ka ngai hna i rap hi ka uar cem ko ka ti. And na ka halmi zei ruangah dah rap in na minthan timi zong khi a leh dan zong khi ka thiam lo natein keimah ka ruahnak ahcun atu ka music hi micheu nih cun an cohlan cun a har ngai le natein chanthar music lei melodic lei deuh khin melodic rap lei deuh khin ka kal i khi aa dang ngai i mipi nih khin khi an sak khi an foih ve. Zulh hla zulh khi an foih. Mah khi mah ruangah khin cun Mirang holh le Lai holh ka cawhmi nih khin Lai holh a thiam lomi zong cun Mirang holh a thiam lomi zong khi a fun tom khawh hna ti khin ka ruah. Mah ruangah minung sinah khin ka hla khi a nung tiin ka ruah. Ok, a ṭha tuk. Asicun atu na na chim bantuk ah khan nang cu rap hla deuh hi na uar i hip hop lei deuh khi international deuh chanthar nih dawi khawhmi hla deuh khi na sa si kaw. Hi international hla hlasa ah tah ahodah nangmah nih na uar cem khi zeikan ti la influencer influence an tuahtu ahodah a si. Cucu hodah naa zohthla bik timi te kha. Cun Laimi chung zongah khi chim awk hna na ngaih si khin cun ka van in hal chih te la kha kha cu hnu ah. Kei he rapper ahcun khi ka rak thawknak i a rak ka influence cemmi cu kanmah khua Chicago in a chuakmi Polo G an ti i We pop by at your party, I'm with the gang timi hla a sami pa kha ka rak uar cem zirong ti cun amah ruangah khin bal tin a sa i a bia a chim duhmi khi a hla a chim duhmi khi thuk tuk lo khin ho paoh nih na fiang kho i a ngaih zong a nuam tiin ka hmuh i mah nih khan a ka influence cem. A pahnihnak na ka halmi kha Zindas cu. Ahodah naa zohthla bik timi te kha si i amah kha amah kha na van chimmi kha a si si khan cun a poi lo. Okay, amah kha. Okay, a si cun atu kanmah Kawlram lei music siseh ringawn lei ah tah zeitin nangmah nih na hmuhning a si? Cucun Kawlram chung hlasa ah ahodah na uar bik? Cucun na uar biknak a ruang? Kawlram chung ka ti tikah Laimi zong an va si kho mu. Cun Kawlram bak i Kawlmi zong kha an si kho i na uar bik hna nak a ruang tete kha na van ka chimh khawh si ah khan cun kaa lawm ko hnga. Biatak te chim ko ahcun Lai hla khi atu Lai hla zong Kawlram hla khi ka ngai ka ngai tuk lo. Ka ngai cu ka ngai ve ko natin ka ngai tuk lo. I ka uar cemmi khi cu atu hlan lio hlasa pawl maw mah khin ka uar cemmi cu like U Van Siang Mang khi ka uar cem. Atu anih khi a aw ṭha ee cun a aw khi ngaih nuam tuk ee anih khi hlasa cun a hla a hla bia pawl zong an ṭha tuk tiin ka ruah ee Ku Van Siang Mang hlan lio maw. Okay. Nang cu US ah khe hngakchia tein a ṭhangmi na hoi si ko cu mu. Sinatein kan Lai holh hi khi na thiam tuk hla na sak tik zong khin biafang na khek cun bia na chim tik zongah khin zei kan ti la Lai holh te bak khin tling tein puitling tein na kan holh piak khawh tikah hin mahi hi tah zei ruang ah dah Lai holh hi mah tluk bawm hin na thiam Hawidang US a ṭhangmi khi cu Laiholh khi an thiam tuk hna lo ka ti lai cu. Ka palh zong ka palh kho men, natein nang hi na thiam ngai. Hihi a ruang na ka chim kho lo ma? Laiholh ka thiam tuk nak zong kei hi Laitlang hin tangthum ka si in ka rak ra i Laiholh cu ka rak thiam pah ko. I Laiholh minung tampi khi cu a thiam cu kan rak thiam dih ko nain kan phak hnu ah khin kan philh tawn. I kei hi keimah ṭhatnak cu ka nu le ka pa khi Laiholh te khin kan innchungkhar ah khin an holh peng i mah ruang khin khi ka thlau lo, ka Laiholh ka tiin ka ruah. Well, okay. Cun na sianginn kainak lei ah khan van kal ta rih ning law music lei si lo khan te atu lio a si ah maw a hlan lio si ah maw atu US na umnak na sianginn kainak ah hin na cawnmi ca tampi lak ah hin Kawl ca aa tel ti kan theih. Mah hi tah US ah na um ko natein zei ruang ah dah Kawlram ca Kawl ca cu aa tel timi a ruang te kha um lai cu mu. Khate kha mah te zong kha theih kan duh ve ko. Aw, siang ka siang kainak ah khin Kawl ca an rak chim i atu university ah Kawl ca a chimmi khi university a tlawm i pakhat pahnih ummi ah khin ka siang kai tel ve tikah khan Kawl ca khi American ka phanh hnu ka philh i ka philh beh. Ka thiam a rel zong ka rel kho lo, ṭial zong ka ṭial kho lo. Mah ruang khan Kawl holh Kawl holh khi Kawlram lei rianṭuan duh tikah siseh, Kawlram lei cawlcangh duh tikah Kawl holh khi hopaoh nih an thiammi si tikah khin minung tam deuh he pehtlaihnak ding ah khin ka rak cawng. Hnik i kum hnih ka cawng i khi maka le ka cu ka ci ka khui deuh te paoh an ka chimh i ka chatmi cem kun ah te khin a thiam cu ka thiam tuk rih lo, a cawng cu ka cawng peng rih ko. Okay, Kawl holh hna na van kan chim piak te la, a tlawmpal ah cun hla lei khan van kir ṭhan ko ning law atu nai na hla hi ka ngai peng ve keimah si khawh tawk si mu. Um, khi introduction lai te kan van play mi te mi and my guitar ti mi te kha mah hla kha atu ah cun Laimi level ah cun khi Lai hla a chuahmi a cu mu a view tam bak ve mi ah cun aa tel ve si kaw. Hi me and my guitar timi hla na rak chuah ah hin ta zeitluk khin dah khi thazaang na rak chuah i zeitluk in dah na rak cawlcangh timi te kha mipi sinah na hla a duhmi le na hla a ngaimi sinah theihternak hna tuah na duhmi an um si ah khan cun zeitluk in dah temtuarnak na rak in thazaang na rak chuah timi te kha van kan hrawmh kho ta lo Lian. Oh, okay. Mah hla ka rak chuah hlan ah hin Sui Sui timi ka ka rak chuah i Sui Sui a zi mui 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 timi ka rak chuah i mah hnu khan music lei khan drill kha rak pauh ngai melodic drill kha pauh ngai em khan sample khi sample khi hopoh nan tuah cun te khin lai lai hla sample khi ka ka hmu tuk bal lo so ka producer pa Ula zong shout out to Ula Ula zong Ula he kan i chawn i zeitindah kan tuah ṭhat hnga ti kan i chawn i a leina hla ka tum lio mi si khi chungin khuaitazu nih a ṭialmi hla kha mah sample kan tuah le a beat kan thlen dih le kanmah hla hla thar in dah kan tuah ko ding kan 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 rak i ruah i mah khan a van tuah tak tik khan kan khan ah ai keih ning khe mi mah ṭha ti ka van sak tik khan kan lungtho tuk mah khan khuaitazu le Elena kha ka hal ta maw na nan la he sample in ka la kho ma ka ti hna amah zong nih lung lungthiang tein an ka ti ve kan van chuak ah tin mah hla he ka ṭial mi ahcun ka uar bik pawl si cun a music video te zong kha concert kan kan dak te kanmah hawi le kom te kan tlonlennak te khi si khi kan sining tak te khi a langhter ding ka hmuh Eh, mah hla ka rak chuah lio ah hin ka rak chuah hlan rim khin a dang nak cun a ṭha deuh ti le ti cu ruahchannak ka rak ngei ko. Eh, mah tiang tiang a phak ruangah khin atu a ka bawmtu a ka dirkamtu ka hla ngaitu vialte an cung ah lungmah tampi ka ngei. Hmailei zongah rak ka dirkamh u law na zuam chin hna le uh, ti le history kan ser chin thluahmah hna le ti ka sawm duh hna. Okay. Atu cu capo bantuk bianuam te van hal tak kan duhmi cu tunai na chimmi ah khan me and my guitar timi na van i chuah hlan te sui sui zi hmui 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 timi te kha na chuah kha aw. Mah te kha zei ruang ah dah sui sui te timi min te kha na telh i iang iang te hna na hoi telh ko lo silole par par parku hei ti bantuk hna khi na rak telh ko lo sui sui theng min sui sui min theng te hi zei ruang ah dah na thim timi te kha hika ah hin capo bantuk in van hal kan duh i leh awk hna a ṭha ma hika ah hin van ka let ta ding kan sawm. Oh, Sui Sui timi kha cu Lainu vialte khi ka chim duhnak si. Sui Sui timi cu minung tampi nih an ngeihmi min si ti khin Lainu vialte khi a hum a humnak ding khin Laimi Lainu vialte Lainu za vialte caah khin chimmi si. Sui Sui timi theng te khi cu min kan bunh sawhmi te khi si. Lai Lainu ti duhnak khi si ko. Okay, a ṭha tuk hringhran. Khakha aa fiang lomi zong an van um pah hnih khat dah khan bianuam bantuk in ka van halmi si maw ka lawm tuk kha. A si cun Atu ka van hal dingmi te hi na sianginn kainak ah sorry velo nangmah pumpak tein khin nangmah personal tein ta atu hi Europe channel hna na ngei ma? Cucun na fimcawnnak ah tah zei zeitiang khi dah bawmhnak an pek khawh? Na hla lei a si ah maw nangmah personal Europe na ngeihnak ah siseh ke dawnkhantu um sual ma asilole zeitluk in dah bawmhnak an pek khawh timi te kha na van ka chim kho ta lai ma? Oh yeah. YouTube ka ngei ko, YouTube channel, Spotify, social media khi cu ka hla ka um dih ko. YouTube ah khan lian lian ti khin hmu ko ti an si ko. Eh YouTube te po atu khi kanmah he view van tam deuh e YouTube le khin cun khi a kan bawmh ko na te khin atu i zuam deuh rih hau pawcawmnak tak hman duh ahcun maw khi khi theih ding khi tam tuk YouTube chungah khin so atu mam tuk hna e matin pawcawmnak hna a duhmi hna nan um ahcun khi zei ti le a possible tuk a ngah tukmi si natein khin mah le mah i zum i tampi i zuam hau khi pawcawmnak tak hman duh ahcun timi ka chim ka duh a ngah tukmi cu si ko. Okay, ṭha tuk hringhran. Uh, vei-lo, atu cucun van hal chap ka duh rihmi pakhat te cu hla na sak tikah khin nang cu Mirang he Lai he tikhin na cawh thup cu mu ngaih a nuam tuk. Chanthar labang nih cu kan uar taktak mi si khakha. Uh, hla chuah chap ta naa tim ti ma cucun na, na chuah chap si cun zei bantuk lei design deuh zei bantuk style deuh te khi dah chuah naa tim timi te kha van si seh law cucu mah i van pehchap ka duhmi cu hla na sak tikah hin Lai hla sak maw naa foih deuh asiloah Mirang hla na sak tikah khin dah nangmah nih na van theih lai ko zei hla te hi dah ka sak ah kaa foih deuh tiah na ruah? Okay, hlathar hi cu atu tlawmpal ah chuak aa tim. Fly Away ti seh, drill si ve le natein sample tu kha Mizo hla ka lak i Mizo pawl nih khin pehtlaihnak ding ah mu natein hla ka cu Lai holh, Lai holh le Mirang holh in ka ṭial. So atu ka cu language pathum ai tel lai tikah khi khi thil thar khi try chin thluahmah ka duh i maka a chuah tikah thazaang rak ka bawm ve u law rak ka share piak ve te u ti kha hal kan duh hna. Kan i ngaih taktak si. Nan i ngaih cio ṭheo lai tiah zumhnak ka nei. Comment zong khan atu nai ka chim bantuk khan nan siaherhmi tete le nan duhmi amah lianlian pumpak in hal nan duh ko na tein hal ding hna a van ṭhat lo le a caan aa rem lomi hna nan um si khan cun atu biakinn ruahnak live a tang ti ah khan comment rak ṭial law caan kan lak tiah kan tampiak hna lai timi te kha van nolh ṭhan ta ka duh. Sicun Lianlian atu kan Lai hlasa ah hin ta hlasak in ka paw kaa cawm kho lai tiah okay nangmah atu cu mipi nih kan von in theih cang kaw khi artist pakhat na si minthang pakhat min ngei pakhat na van sinak in van hal kan duhmi cu hlasak ah hin ka pum ka pum ka paw kaa cawm kho lai tiah zumhnak na ngei ma? Cucun nangmah nih tah hmailei ah khin maw zeihmanh tuah loin hlasak bak in Laimi caah hin pumpawcawmnak ta a fawi ma a har ma timi te kha cuai na thlai khawhmi na van kan hrawmh kho ahcun kan i lawm ko hnga. Um, tungah khan na aw a tik pa a donghnak na ka chimmi ka a donghnak lai Laimi lei na timi kha na chim than ko ma sa nak te. Hmailei ah ta Laimi hlasak bak in ka paw kaa cawm a paw aa cawm kho ding tiah na ruahmi hna an um ma? Pumpawcawmnak lei ah hin zeihmanh rian nei lo in maw hlasak bak in kan i cawm kho lai tiah saduh hna na thahmi um ma? A zumh hna tah na zum ma? Atu lio na si na dirhmun na sining te he cuai van thlai chih in khan. Um, Khi atu Laimi in mati kan sining in paw hla in paw kai cawm kho lo mati cu ka zumh lo man ah khin a ngahmi si. Zei paoh khi opportunity tam tuk cun connection khi a tam tuk i mah nih kawl i mah nih duh ahcun a ngah ko le ka kanmah bang nih ka zumh ko cun kanmah zong khi mati kan i zuam chin thluahmah i Khi kanmah kan thawknak te kan lungput mu kan kan ci te khi kan thlau lo. Khi kanmah kan identity kan kan sinak te khi kan thlau lo ahcun khi paw zong aa cawm khomi cun ka hmuh ko, ka zumh ko. E lan hmailei zong ah kan nau le te keimah ka naupa Van Thong timi zong um e rapper. Khi an nih te pawl khi cun Mirang holh an tampi tuk ti khin khi an pawcawmnak ding khi kanmah nak hin a ol deuh tuk. Mah ruangah khin music in paw kan i cawm kho lai timi khi cu a zumh lawng zong ka zum lawng hmailei cun kan i cawm hrim lai mi khin kan chuk lai timi khi cu ka atu mat khin ka chim khawh kai chim cia khawh ti khin ka zumh. A ṭha tuk. Ruahchannak tampi na kan pek. A tampi hlasak a duhmi le hlasak a zuam vemi zong ruahchannak le thazaang thar a si lai tiah ka zumh. Asicun von in hal rih ko ning law atu nai US ah a rak tlungmi okay, Chinlung chuak artist concert ah khan ta tal hna naa tim ve naa tim ve ma tal hna naa tim a si ahcun zei bantuk program le ke plan hna dah na ngeih timi te kha na van kan chim kho lai ma? Aw, atutan Chinlung Chuak Artist cu kei ka tel ka tel lo. Ka tel lo ti cu kei cang ka sawm lo. E anmah tu kha cu amah ka len rat ahcun ka zoh ve ka zoh ve tete hrim na le ka uar tukmi hlasa pawl zong an tel le. Ok, atu cu comment ah khan bihal nan duhmi tete kha ka von in check piak ta hna lai i hika ah hin bialeh ding hna a ṭhami le bihal ding te ka von zoh ta lai i hika te ah hin ka von rel ta lai i Sangthum timi nih Lian Lian hi na upat na tlak tuk te Mirang holh caah lo tein Laiholh bak tein bia na lehmi hrim hi uar na um tuk. Midang cu Laiholh cheu, Mirang cheu tiin a chimmi an tam deuh. Respectful bak na si an ti. Hika hin thazaang peknak bia te an van chim i si. Kha vial kha a si i biahal ding tete nan ngaih si ah khan cun comment zong khan van ṭial khawh rih si. Caan tampi kan nei rih ko. Keimah zong nih kan hal khawh lomi keimah nih kan hal khawh lomi pinah nangmah nih hlasaknak lei ah ma siseh, music lei ah ma siseh, cucun ṭhangthar mino nangmah bantukin hlasak a zuam vemi pawcawm a duh vemi minung caah thazaang peknak bia maw si ah nangmah lungchuak bia te kha caan tam deuh na lak si zong khan a poi lo. Biahal ding kha cu von peh ṭhan ding ka neih si le ka von ra ṭhan te lai i nangmah nih caan van la ta ding in kan sawm ṭhan. Ah, chim ka duhmi cu Music timi hi ahohmanh nih a hmaan mah music hi a hmaan, mah ka rap dan hi a hmaan, mah ka sak dan hi a hmaan ti an chim kho lo. Mah ka chim ka duh. Mah ruangah hla na tuah tikah nangmah nih na uarmi, nangmah nih oh ka uar bak na timi cu share na duh ahcun mipi nih thei hna seh ti na duh ahcun ṭih hlah, share ko. Zeiruang ti cun vawleicung cu a tlamtling lo. I micheu nih na hla an uar tuk bantukin a huatu zong an um lai. Natein mah kha vawlei kal ning si tinak fian ah khin cun zeihmanh khi na ca khin khenkhamtu um lo. Cucaah cun thil pakhat tuah ka duh, rapping lawng zong si lo, thil pakhat ka tuah duh le mipi nih an ka soi le ti thinphang lo te khin ralṭha tein tuah. Zeiruang ti cun opportunity na miss ahcun naa ngaichih de. Ngaichih lo tein tuah law na sung ahcun i cohlang ko. Oh, ngah ko. E ti thawh ṭhan, try ṭhan. Chim duh zeiruang ti cu atu chan nih ka uar lo ngaimi cu hla pakhat te pawl kan tuah, thil pakhat kan te pawl kan tuah. Kan miphun dihlak ṭhanchonak si miphun fate kan si. Talent pakhat a chuah si lo, a thiammi pakhat an chuah tikah thazaang pek loin soi kan hmang tawn. E mah kan soimi hna nih khin zeihmanh khi kanmah ca ṭhahnemnak pakhat man chuahpi lo. Kanmah kan soimi tu hna khi an thazaang ṭum i kanmah khi zeihmanh khi ṭhahnemnak a chuahpi lo i kan ram dihlak kan Chinmi dihlak he kan i ṭhumh khi si. Cucaah kan ram a ṭhanchonak dingah kan dihlak tein thazaang a pe hna seh. In thil pakhat an tuah tikah thazaang a pe hna seh. Kan hawi kan hawi te nih thil pakhat an tuah ti hna bawm hna seh, an thil cawk hna seh, like thazaang a pe hna seh timi kha chim ka duh. Ṭha tuk hringhran. Sicun na rian phundang ruah lo tein ti hika an zohtu na fans thazaang an petu zong nih hika ah hin comment pakhat te ka van rel i nangmah um, atu hlan ah chuahmi vialte lak hi ah hin zei hla dah na uar bik? Cu na hla te cu na favorite te cu kan sa piak kho lo ma e tiah hika ah hin biahalnak a um i na sak piak khawh hna si ka cu a dihlak si lo khan sentence pakhat pahnih ma te kha na van kan sak piak te nak lai hika hin teidornak te he ka van in sawm. Cucun hal kan duhmi mah hlan te van hal ka duh rihmi pakhat te cu hla hi atu tiang ah hin ta fung zeizat dah naa chuah cang timi te kha na van ka leh chih te lai. Okay, okay. Hla ka ṭialmi lakah ka uar cemmi cu mi my guitar, ruahpi le cold hearted an si. Atu lio ahcun maw ka chuah dingmi paoh he ka uarmi an tampi rih i ka chuah tik hnu lawng khin ka theih te le. Hla pakhat cu zei hla dah ka sak piak hna lai? Nangmah favorite mi te kha nangmah nih na uar cemmi. Mi my guitar kha 1 million kan tling i Mi ma guitar dawhnak hla kan sa. Bia nih ah dawhnak a tlin lo a min na le si fala. I know you been through a lot of pain I see it in your eyes. I pray to God she heaven sent my angel in disguise. Scarred from love, trying to find your peace. Need some reassurance, baby, you're all I need. Arfi lamhruaitu, you're all I see. Tuzan cu thlapa tangah dawtmi lam u si. Ka tlinh lo ka cham ah na theih, ka thinlung a dihlak tein kan pek. Dawtmi na thinlung a cheu cu ka ngei cang nain na thinlung dihlak tein ka herh. Dawtmi na ceunak in rak ka ceu. Huatu an tam tuk, cozah ka thiam lo. Dawtmi na ruahnak rak ka cheu. Na ruahnak rak ka cheu. Mi ma guitar dawtnak hla kan sa. Bia ni ah dawtnak a tlin lo a min na le si fala. I know you been through a lot of pain I see in your eyes. I pray to God she heaven sent my angel in disguise. Wow, ka thaw ka chuak kho lo. A ṭha taktak ke na aw te khi a cute tuk i mi thinlung hrim lak na thiam tuk. Ka kan i lawm tuk. Hika an zohtu zong an i lawm cio ṭheo lai tiah ka zumh. Kei le bang cu ka tha hna a van ka thirh pah le hi biahal ding hna ka van ngei na tein ka van i lak lo pah i. Okay, asi cun hika ah hin lam a thiam tuk ti kan theih. Nang cu mah nangmah lawng si lo khan na far bak kha lam a mak tuk ti si. Khakha van hal kan duhmi te cu nangmah maw lam a thiam deuh asiloah nangmah na far kha dah lam hodah a thiam deuh tiah nangmah nih na hmuh timi te kha hika ah hin van ka chim kho ding in kan sawm ṭhan. Fun fact, keimah hla ka sak hlan ah hin CYO 2017 ah khan ka rak lam bal. Lam in ka lam ka rak khuak ngai ka ngakchiat deuh lio ah. Atu ka nau nan timi ah khan ka cousin nu se Leo timi se ka cousin nu Chiniang makha lam thiam mi se lam ahcun atu ahcun a ka thah ding le lam ka thiam ti lo. Okay. Atu nang cu mino te na si bantuk in thil tampi a cawngmi le a zuammi le a thiammi na si tikah hlasak pakhat lawng han na thiam lai ti ka zum lo. A tampi thiammi zong na rak ngei lai i talent zong tampi na ngei ṭheo lai. Hlasak si loin khin a dang zeidah talent na ngeihmi Pathian nih mah cu talent ah ka pek ko asilole mah hi khi ka zuam bak tiah nangmah nih na thiam zong na thiam pahmi na zuam zong na zuam pahmi zeidah a si? Rawl ei. Rawl chup hna na thiam lo te. Na bawlung chi khi ka huam pa drum tum khi ka huam. Okay, hika ah hin comment pakhat te a van um i tikah ka hin ka van in rel piak lai i tuzan cu thlapa tuzan cu thlapa tang ah dawtmi lam usih timi te kha ta e ati hlasak ding in request rua a ngah ti lai ma? Oh, tungah ka sakmi kha naa tel ko. Tuzan cu thlapa tang ah dawtmi lam. Okay, okay. Cucun Henry Molan timi nih hin Malon mah nih hin an hal i Kawl hla lei ta ṭial aa tim maw ṭial aa timhmi a um ma an ti leh awk hna a ṭha lo ma? Kawl hla ka ṭial ahcun na thei fiang le lo. Kawl hla cu ka va thiam tikah khan cun a ṭial te ko mun atu chin te hin cun Lai hla te si rih ko seh. Okay. A tang ah hin a phun dang ruah lo te tu cu capo bantuk bianuam bantuk a si ko caah khan ke nangmah thazaang an petu i nuamhter zong khan si. A sam hi ta natural a kalmi a kirmi maw a si an ti. Na sam kong an van in hal ko hi an uar tuk ve rua. Aw hlan lio ve a kir nuam bik a to mi ka sanga ka to ko na tein ka nu ke ka nu le te chung ke an tham kir e ke atu atu ka na thu ko ka tan dih cang e na te ma na a kir tak mi ka tu mi ka cu sanga ka tu mi cu. Okay, biahal ding cu kha vial kha a si i hika ah hin Khrih Kimboih an timi nih hin a timi aa timi nih Kawl hla pakhat tein na kan sakpiak ta zaangfahnak te an ti le Kawl hla hna na thiammi a um sual ahcun na van sakpiak khawh a si cun a ṭha chinchin ko hnga. Ka nu le ka pa an uar takmi hla ka thiam cu ka thiam lo natein an ngeih peng i ka thiam tawk ding ka sakpiak hna lai maw? Tlawmpal te lawng si lai. အပြုံးပမလာတဲ့ကိုလိုလိုရဲ့စင်ရှင်မြမြမ No no ka thei kho lo. Oh sorry, atu cu a donghnak lei te kha ka van panh cang ko. Tik ah khan nang cu Reverend Dr. Chan Thong Lian Lian Do Dar fapa na si bantukin hlasak lawng na rak thiam lo. Na thiam hi tam tuk mah lakah cun zeidah aa tel ti cun capo chim hmanh na thiam theo lai. Na thiam tuk atu bia kan i ruah cuahmah zong hin mi nuam na si i capo pakhat tein na uar bikmi capo na pa capo ma nangmah capo ma nuamhnak te khan van kan chimpiak kho law kan i lawm tuk ko hnga. Na chim khawh lo si khan ca poi hlei lo. Capo chim ding ma. Uh, kan capo ka an kan rak theih tawnmi kan chim hna la maw? Okay. Pakhat pa kha biscuit a fir e. Biscuit a fir e. Biscuit a fir e a phan ti lo ai hlawh lio ah khan dum ngeitu pa nih a pauh e. Zei na tuah te kawlbawh ka cin. Hlan lio kha che kan capo pawl si. Oh, yeah. Bak ka si ko. A dang cu ka thei tuk ti lo. No, ka thei kho lo. Ka philh lengmang cu sorry tuk si. Tuni kan biaruahnak cu ke tluang tein le zeitin ti la lungthiang tein le lungsau tein na van ka leh caah a caan caan ahcun ka van i palhnak zong a tampi lai na te khan theihthiamnak te he bia na van ka leh lengmang tikah khan kaa lawm tuk timi te kha van chim tak ka duh. Mah hlan te ah khan conclusion ka tuah hlan te ah khan 1 million view kongkau kha tam deuh in kan chim la ka duh ko. A ruang cu Laimi khi van ruat ve law Laimi kan sinak tein Laimi cu mi tlawmte kan si. Mi hmete kan sinak tein Laimi kan i ngeihmi pakhat te nih 1 million tiang na van phanh ve tikah khin khakha lawmh a um tuk. A chim zia hmanh khi ka thiam lo, a hal zia zong kan thiam lo. Nangmah nih khan mah kongkau he khan mah 1 million view na an ke na hmuhnak kong he khan pehtlai in sau deuh te zong khan caan van la rih ko la caan cu kan van ngei deuh rih ko i khakha na van kan chimh khawh si kan cun hika hin kan i lawm tuk ko hnga. Uh, 1 million ka tlin timi he thil pakhat ka hmuhmi cu keimah ka lawmh tuk hin mipi nih an ka lawmhpi ka hmuh tik hin hla tuahnak he hla tuah chinnak i zuam chinnak he thazaang tampi ka la i kaa lawm tuk nan dihlak cungah. Cun CCN zong kanmah Laimi hi thawngpang hmaan, thawngpang ṭha kan thawngpang vialte a kan thenhtu a si. Mah tluk big platform nih keimah zong ka phu lo bun tik tein biaruahnak tan ka pek caah maka hen lawmhnak bia chim ṭhan ka duh. Mipi zong nih rak follow cio, a follow mi nan um lo nan a follow mi a follow rih lo mi nan um ahcun me and my guitar he 1 million a tlinmi he a hramthawknak bik ah. Pathian thawng in seh Pathian cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Uh, a dih in um, mah hla hi mipi ah an thinlung a nung tuk i 1 million tiang a va phak khawh nak hi keimah ruang si kan dihlak te ruangah a si. Atu a ngaitu an um lo cun view um hlei lo i a ka ngaihpiaktu thazaang a ka petu nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei i mah nih hin 1 million ka tling kho i mah mah kan hla kan tuah lio hin tangka tangka kan hmanmi khi promotion ah tangka pakhat hmanh kan hmang lo zeihmanh ah amah tabawa tein a tlinmi si tikah Kanmah Laimi kan si zongah Laihla tein 1 million a tling kho timi khi atu maka history ah siseh ti ka duh. Atu maka lei ra dingmi rapper ca zongah atu a rap cio liomi ca zongah thawk ah ahcun zeihmanh thil khi a ṭha bal lo. Thawk ah ahcun a har ko. Natein i zuam chih cun a tling kho lomi um lo. Mah ruangah cun atu mah he kan dihlak ca siseh reminder maw reminder siseh law aho ca poah ah thazaang peknak ah tu ah hmang hna usih ti kha chim ka duh. Ok, a ṭha tuk hringhran cawn tlak taktak nunzia zong si. Hika ah hin nangmah thazaang an petu pakhat nih Esther Zathang nih 1 million view kha a ti amah lianlian nak hmanh in a fan a fans pawl kan i nuam deuh ee a ti van ka chimh piak an ti hika ah hin thazaang petu nih comment an pekmi si. 2x, 2x, ka lawm tuk. Asicun mah vial kha si ko cang i caan ṭha hna Pathian nih hmailei ah kan siampiak sehlaw kan i tong ṭhan te lai. Na caan le nang cu siangkaimi zong na si. Hlasak lei zong na busy lai. Asinain khan CCN he biaruahnak caan ṭha caan saupi na kan pek i lungsau thinfual tein kan biahalnak tete zong kha tlamtlin lo buin na van kan leh caah khan kan i lawm tuk. Hin hum hmailei zongah Pathian nih hi nak sang chin in in cawi chin seh law damnak siseh talent tampi in pe chin ko seh ti khan nangmah cungah khan CCNIO in khan van chim tak ka duh. Cucun tuni ah a rak kan zohmi thazaang a kan petu comment in siseh, like siseh, share siseh, mipi a rak kan join ve mi hna nan cungah kan i lawm tuk. CCN hi nanmah lo in cun a dir kho ding a si lo caah nanmah pumpak pakhat nangmah kan in herh timi te kha hika ah hin chimchap ka duh e. Lianlian nih khan chim ding hna na ngei ti ma? A donghnak bik ah nangmah nih khan van kan chim piak law. Ah, ka lawm tuk. Ti ka si ko dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, mang ah chun tha hna zan itmi hna. Ok, sicun tuni kan caan cu mah vial kha siseh law sun ṭha in mang ṭha dih cio hna u. Aya.